Scholae magistram et puellas delectant. Antiqua Schola Romana est. Nova Schola Americana est. Schola antiqua longas cellas habet. Schola nova parvas cellas habet. Schola Romana neque januam neque fenestram habet. Schola Americana et januas et fenestras habet. Antiquae scholae sunt apertae, sed novae scholae sunt tectae. Schola Romana puellas Americanas delectat, quod puellae Americanae scholas apertas amant.